Ijerieze, in the spiritual world, him hands is tied. So if you no go gree, when the bell ring, your own matter. Away, God forbid bad thing to happen to Pastor Jerry Eze. My correct correct people from here and beyond, omo, I say, may nothing bad befall on our beloved Pastor Jerry Eze or any of our loved and cherished ones. Talk less of our men of God dem wey dey serve God purpose for this Nigeria. Oh boy, na which kind revelation come be this one again? Na guys, if you snooze, dem talk say na you go lose o. Where una gather dey? Una don hear the latest trending controversial message wey come from an alleged seer. Una don see the controversial vision wey this self-acclaimed seer talk say he don see on top one of our youngest trending men of God head. My people, wonders no dey ever seem to end o, and true true ba, people no dey ever cease to amaze us for this country anymore. Like, what exactly is really going on, guys? Why e be say over time wey seers dey comot come give us visions or prophecies for this media space wey we gather dey, dem no dey ever bring something good except things wey dey bad, news wey we for no like hear? And why e come be say dem still no dey ever see anything about anyone except about person wey dey popular or e dey trend at the moment? Wetin happen wey dem no see things about these same people when dem never begin dey trend? Omo, make we never talk in disbelief o, because na our ancestors talk say wetin you no sabi, make you no dey doubt am. Na why as we start this content, my country people, we begin with may God forbid. Touch not my anointed o, because he that is in us is greater than he that is in thou. My people, as e dey hot na im e be o. Make we no paracetamol pass who get im headache. Young pastor Jerry Eze sef suppose don see these matters, and we dey await im response whether e go talk or react to this trending prophecy from this acclaimed seer wey dey rumoured to have even foresaw many things wey don happen for Naija, like the accidental kpai of our beloved actor, late CEO of the Swag Nation. Una all sabi am now, man with a golden heart wey kpai untimely kpai. Our Nollywood beloved multi-talented actor, Junior Pope, may his soul rest on. Omo, like this so, this seer don reveal say e don foresee another unbelievable vision on top our young and trending God-blessed pastor, Jerry Eze. Guys, make una calm down, hear wetin this Ghanaian seer bin reveal give us this early momo. They have one pastor, they call am Jerry Eze. You know Jerry Eze. Jerry Eze. Jerry Eze. That Jerry Eze. In the spiritual world, his hands is tied, the leg too is tied. People like that, they face crash whenever the gods are ready to slaughter them. The gods from the father's side is following him all the time, destroying his thing, bringing disgrace, shame upon shame on him. One day, one day, bad crash will not spare him. He needs to feed the gods from the father's side and continue the pastoral work he wants to do. He has been delivering people, so if his hand is tied, how can he be delivering people? No, that one. He prays and deliver. That one, na physical world, e dey do that. E no dey enter where e for enter. Na physical world go that e dey do that. You, if I talk something, I say e dey deliver. Na physical world. We are talking about the spiritual world o. What is ahead of you that you don't know? What will happen that you don't know? That is what the seer is talking about. So if you no go gree, na your own matter. When the bell ring, you will understand. Una don hear am o, my country people. God forbid bad thing to happen to Pastor Jerry. I believe say as a man of God, he get God to guide am, and no be today dem agents of darkness go don dey find way to end man wey God don bless so well. Even with all the controversies wey don dey build around Pastor Eze ever since when he perform him first miracle wey people begin dey try spoil him name. Indeed, Oyinbo talk am say with great powers comes great responsibilities, and e dey written sef say no blessings comes without a trial, and no gift is bestowed without an envious party. My people, make we dey await wetin Pastor Jerry Eze go respond to this kind message from the self-acclaimed seer from Ghana, because even silence, dem talk say is enough answer. My correct correct people dem, I thank una so much for watching this video, and on the meantime, make una follow drop una thoughts and opinions about all these visions and warnings wey dey directed to Pastor Jerry. Make una tell us wetin una believe for the comment sections. Thanks for watching once again, and please stay tuned for more.